Rhybydd. Peidiwch â greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio adre. Cwch weindio yw'r teclyn wy am wneud heddi. Bydd angen botel blastig, ffon lollipop, 2 ddarn o bren fel chopsticks, bandiau elastig, sisiwrn a thap selo. Yn gyntaf, mae rhaid sticio'r ffyn bob ochr i'r botel gyda thap selo a bandiau elastig. Rhowch band elastig ar waelod y 2 ddarn o bren. Torrwch ffon lollipop yn ei hanner a lapio'r 2 ddarn at ei gilydd. Yna, rhowch y ffon lollipop ar ganol y bandi elastig, sticio gyda thap a'i droi, fel hyn. Os ych chi eisiau gwneud cwch weindio, mae'r manylion ar wefan boom. Ei, Rhys, mae dy fi un hefyd. Ti eisiau ras? Oce te, ond rybydd, mae cwch fi'n well na i ti. Sa'n credu. Gewn ni weld. Barod? Oce. Barod? Barod. Weindio e. 3, 2, 1, go. Yeah! Nath cwch fi ennill! Sorry, brawd. Pan mae'r flipper yn gwythio yn erbyn y dŵr, mae'r dŵr yn gwythio nôl, sy'n gwneud i'r cwch symud mlaen.